Televidente, bon nochi y bon bini di nos programa Cadena Invisibel. Awe nos ta di cuater edicion y nos ta masha contento cu e reaccionnan cu nos ta haña, cu hopi persona ta di di acuerdo y cu ta haña e informacionnan hopi balioso y cu loke cu E gru e persona ta trese dilanti ta ku nan ta haña ku e programa ta hopi informativo. Steven, bo kon bo ta haña e programanan te na e momento aki a base di e informashon ku nos ta agrupá pa duna e televidente? Ya, nos a hasi nos bèst pa nos por ta mas serka e detayenan ku tin ku ta. Ta biba den nos den nos komunidat tambe. Esei ta mas mas laik nos a pruba hasi anto, nos a pruba hasi tur bia. Bisa bisa bo no ta asina fásil pa bo traha un programa asina aki pasobra bo tin bai bèk den historia bo tin sa ki nifikashon tin e no no historia manera nos konosé pero mas bien kiko ta nifiká pa nos awoki den komunidat. Esei ta esei tabata e tarea òf ta e tarea ku nos a haña I e tarea ku nos haña tambe a bini despues ku nos a mar'é na un deseo despues di òf promé ku ku señor Mark Mark Rutte a pidi su diskulpa i ku nos a bisa ku nos ke bini ku un proyekto kaminda ku netamente e personanan ku tabata esklabo ku na promé di yüli diesocho seis tres a bira E ta un tiki ferfelu pa bisa, pero a transformá di un produkto ku nan tabata hasi negoshi kuné, a bira un persona ku derecho di komo hende. I bo ta haña ku esei ta un influensia ku te awe nos tin den nos komunidat a base di fam ku e personanan a haña. I loke Loke ta importante ta ku si bo a nase promé ku 63, si bo nase na sinku di febrüari 1852 i bo a haña bo libertat na promé di yüli, ta inskribí bo Den registro sivil ta saká bo for di e registro di sklabitut, hinká bo den e registro sivil i e fecha ta bira un di yanüari di e aña ku bo nase. Di e aña ku nan suponé ku bo nase. Bon. Su tiñor ta vervelo, su na tur biaha nan sa e aña bon. No, no, tur biaha nan no sa e aña, pero bo ta wak den e listanan di e Ku nan kada kada añi tabata mantené e listanan ei for di 1833 ku dos be pa aña. Pero esei ta algu otro, pero loke ta importante ta ku e fam por ehèmpel ta un influensia ku tin awor. Sí, sí, ei ta, ei ta, ta algo ku ta pasa te ainda, bèrdat? Nos tin, pasobra eigentlik Boneiru ta algu, algu eksepshonal. Manera si mi kompar'é ku Kòrsou, Boneiru tin fam ku ta leit af te na Afrika, Boneiru tin fam ku hende ta hai despues di diesocho seis tres. Ento esei ta e diferenshanan ku tin na Boneiru. Tin tin fam tambe ku nan ta manera tene chèrchi di e lo bisa di e ex ex katibu. Pero e fam afrikano ku bo ta papia di dje, kua nan ta, Steven? No, fam ku ta un por ehèmpel Gulo ta un fam Den den na Rincon na Boneiru ku ta ainda ta biniendo direct di Afrika e tabata Dulu lo bira Gulu pero e tog tin e referencia afrikano. Un fam Yanga ta un referencia afrikano, un fam Wanga por ehempel si mi a tende di hende ku a bai te Afrika a topa ku fam Wanga. Fam Kofi por probablemente tambe tin un un liña directo liña liña afrikano si. Oké i e E nomber e e nombernan ku ta chistoso. No, ya, nomber chistoso. Tin ora ta ta ferfelo bo tene ku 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 un katibu di famia bon ta haya nomber Struik, algo asina no ta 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 sona sona agradable pero pa nos awor aki pero un hende ta awor haya un nomber asina di pa pa di doño boom ora e katibu a bira liber ta bisa oke dun'e fam Struik. Si. Un Anto famnan ku bo ta ripará te nan ta mará na ta ta mará na un doño katibu manera un swam fam Seraus di Suares. Tin tin di famia Debrot tambe ku bira Torbet so di so di famnan asina. Si si e esei nan ta nifiká ku te ainda e influensia òf e impakto ta den nos komunidat. Si si esei Ku bo ta. por bai bèk bisa ku si bo wak bon mi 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 antepasadonan tabata pertenesé na na gobièrnu, ku ta e kompania di di òf un kompania hulandes, ku ta West Indische Compagnie pa despues a bira gobièrnu hulandes i tambe na famia. Famia Boom, famia Torbed, famia Debrot i famia Schotborg. Sí, Borschot. Sí, tur e eseinan ta famia. Famia Kusmus a bira di Muskus. Sí. Dus Muskus a bira Kusmus, a bira Musk tambe. Sí, Musk tambe. Tambe tin tin hende ku haña fam manera mi por mira glans. Ke men di glans. Pero si tin fam tambe di denominá na na aktitut di hende, di manera vleit, vleitig. Of vleitig bira vleit. Eso digo no, ya, no ta bin bien yama goed gedrag. Ya, e por ta na karakter di hende, pero tambe por ta un manera un un cherche di hende tambe. Kompará ku Boneiru ku Kòrsou, Kòrsou bo ta haya bo ku Martina, Elisabeth, eso tin nòmbernan dirèkt ta kasá di e di e doño katibu. E bon, bo ta haya tambe ku na Boneiru tin e fam Dorotal. E e katibu tabata Dorotea. Sí. Su nomber tabata Dorotea, pero reglanan a base di Sí. di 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 um, libertad di katibu of di prome di juli. A bisa ku un ta tur nomber bo por derivá of a boña un fam derib'é di hendenan eksistente of wat dan ook. Enton baña ku a bira Dorotal. Sí. No, pero Dortal, Dortalina. Mingel van Dortalina a bira Mingel Goedgedrag. Ah, de manera di di Dortalina ta ta mama di Mingel. Pero e fam Dortalina ta eksistí te aina Sí. den den e komunidat na Boneiru. E no nos ta yega na e punto no Steven ku na Afrika e personanan pa motibu di guera òf pa motibu mi no sa kiko mas No nunca por a pensa cu lo transporta nan for di Africa pa un pais desconoci, caminda cu nan no ta persona, caminda cu nan ta, caminda cu nan ta un producto, un mercancia, anto cu na un cierto momento bo ta haña cu Nan ta kue nan preso i ta buta nan bo e barko i ta hiba nan un kaminda deskonosí pa nan. I nos haña ku tin kosnan horibel a pasa, pero nos por bai wak esei riba un deklarashon ku un representante di di Casa Blanca a trese dilanti bishitando e pais afrikano kaminda ku a kuinsa ku e ku e transporte di personanan, merkansia pa Karibe i pa Estados Unidos, pa Merka. Nos ta bai wak e e video ei di e señora di Casa Blanca. So being here was was immensely powerful and moving. When we think about how human beings were treated by the hundreds of thousands in this very place that we now stand. The crimes that happened here, the blood that was shed here, men, women, and children. They were kidnapped from their homes. They were transported hundreds of miles from their homes, not really sure where they were headed. And they came to this place of horror before they were then forcibly taken on a journey thousands of miles from their home to be sold by so called merchants and taken to the Americas, to the Caribbean. to be an enslaved people. What happened here must always be remembered. It cannot be denied. It must be taught. History must be learned. And we must then be guided by what we know also to be the history of those who survived in the Americas, in the Caribbean, those who proudly declare themselves to be the diaspora, came out of many situations, odds that were designed to break them, to make them feel like less than humans, but yet they survived. The descendants of the people who walked through that door were strong people, proud people, went on to fight for civil rights, fight for justice in the United States of America and around the world. And all of us, regardless of your background, have benefited from their struggle and their fight for freedom and for justice. Thank you. Pero ku loke ku e señora ta trese na final, ku nos mester siña di e di nan bataya, di nan pelea, kon fuerte nan ta. Bo sa, Arthur, ora bo saka hende fe den nan eksistensia ku nan ta hinka nan den un kaminda ku nan sa ta unda nan ta bai, bo ta ripará ku ta bin otro señalnan di sobrevivensia, stapnan pa sobreviví. E kos mas simpel ku tin, tin na influensia den den komunidat di Boneiru, Kòrsou, Aruba, ta e papiamentu ku nos ta papia aki. Bos i hende bin huntu forma un lengua. Anto ku ei sèiba ta e úniko diferensia entre hende ku otro sernan den den na mundu ku ta kada bia bo ta haña nan ta survive, survive, survive i survive. Manera bo ta keda bringa pa bo bai dilanti. Naturalmente tur hende por wanta na e bringamente. Ayera toevallig mi ta mira un liña un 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 kon hende ta ta proba sali di situacion deplorabel pa nan bay Merca pasobra aya te aya tin e mas miho beneficio pero e caminda pa yega ey si bo no ta fuerte bo ta keda atras den situacion aki si ta mesun cos nan ta forsa bo den un situacion fervelo si bo no ta fuerte bo ta keda atras bo ta muri pero esun cu esun cu survive ta forma bida nobo. Si of bo ta comete suicidio. Tambe bula na laman so te conecta ta hopi en. E bula ku e yu ku kos, señora. E kone ta ta hopi tristu pa sa, pero asina e ta, si bo hinka hende den un un kaminda ke ta mira, kema mira un un kaminda pa e sali, e ta tuma medida di drastiko. Pues e e esei ta e e herensia ku nos tin di e pasado ei, ku nos mester tene nan fuerte, ku nos no tin mag lubida loke ke pasa, nos mester eduká nos nos komunidat riba esei i nos mester por elogiá i duna balor pa e hendenan ei pasobra nos ta sali for di nan. Tambe esaki ta esaki ta hopi ora bo krea rabia pasobra un hende ta hinka bo den un hoki bo krea rabia no usa kontra bo mes tipo na usa otro manera nos ta gusta usa kontra nos mes kontra nos mes enton bo ta keda kla asina no ku mi ta bisa bo rabia pero riba hende pero no hay kos ta hopi bia bo ta sinti hopi esa situacionnan di no tin poder riba bo mes ser. Esei ta nifiká ku bo tin ku studia bo mes. Sí. I bo tin ku komprondé kon e situashon, kiko ta e influensianan, kiko ta e impakto di sklabitut riba nos komunidat aktual. I kisas nos kisas nos ta bisa mi no sa nada di e historia, pero bo ta bo ta hasiendo algu ku ta un herensia di algu ku a nase den den tempu di sklabitut for di e esklabonan. Pero nunka nos nos un keda ke keda la bisa ignorante tokante esei pasobra den nos hendenan ku a bini di sklabitut ta tin hende ku sensia, hende ku sabiduria. Anto te ke hendenan a yega na un papiamentu. Nos a lenga nos mes, nos a yega na un sistema di survive na un lugar manera Boneiru of un lugar manera Kòrsou of otro kaminda na mundu. Pero tin sistema ku bo ta krea ku no ta tur ora ta optimal pa un grupo di hende of pa e grupo di hende, pero e ta optimal pa e momento ei pa bo survive. Un kos ta importante Steven ku mi ke trese dilanti ta ku nos ta nos ta produktonan di un sistema. Sí. Pero nos no ta afrikano. Esei ta e parti kaminda bo ta di sobrevivensia ku ta krese den hende. Despues di chei awor ki si un hende yama mi afrikano di baina mi por bisa ki falta bo gai. Loke bo ta, kens bo ta? Mi ta di Boneiru, mi ta karibense, mi ta. Te hasta mi bisa mi ta holandes. Sí. Un e soort di cosnan asina. Pues e e esei ta algo di un reconocimento, bo bo por bisa si, pero bo bo no por keda referí na un na un Afrika kaminda ku ta totalmente distinto i si bo bai Afrika so ku di Karibe nan ta bisa bo leuk. Sí. Pero. Pero e hopi biaha nos ta lubida dos tres pila kos. Si ora hende yega un kaminda no e ta buska e manera mas esensial pa e sobreviví. Ora nan yega, ora nan yega Boneiru, no ta solamente nan ta katibu so, pero nan ta buska otro grupo pa meskla kuné, pa ser huntu kuné, pa bira mas mihó, pa keda eksistí, nan bisa eksistí, eksistensia ta tan importante. Nos ta yega na e punto e ora Steven loke ku loke ku bo ta tres dilanti ei ku nos tin e e E afrikanonan ku bini Boneiru, nos tin e e indiannan ku tabata biba riba e isla, nos tin e europeonan ku bini, ku ta di diferente parti di Europa. I e e punto esensial ku ami ta kere ku a nase algu ku nos mester por denominá komo un identidat. Otro soort hende. Sí, ku ku bo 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 ta buska algu otro i mi ta kere ku den programa den programanan Kadena Invisibel ta loke ku bo a splika bia pasá ku e esainan ta e kadena ku ta mara nos na otro pero nos ta mira nan. Nos ta mira nan. I pero ta nifiká ku nos mester kuminsá move den un direkshon Pa wak ken en berdad nos ta, nos no ta africano, nos no ta indjan, nos no ta makamba, nos ta boneriano. Anto e boneriano ei mester yega na na su historia. I e e historia natural tin para su pasado, pero e impacto ku tin nos mester sali for di dje. Nos manera di di kome. Nos manera di anda ku otro. Nos manera di ekspresá nos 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 kosnan ku nos gusta, nos kultura. Sí. Nos manera di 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 forma hierargia den den komunidat. Despues eigenlijk Boneiru no tin un establishment manera ta tin na Kòrsou òf Aruba tampoko tin e. Aruba ya ku un par di hende ka ka kosa ka ka forma bin seka otro nan nan ta ainan e e e kantidat indjan ku blanku ta mas altu ku ku hendenan di Afrika. Pero na Boneiru ta ta un meskla kasi ami ta broma bisa fifty fifty pero bo ta mira diferente sorto di hende meskla. Sí. Mi ta wak den mi famia mes, mi ta mira, ami ta color scur, mi ruman muhé ta totalmente otro. Tiene ta papia ku ta ta papia durmi tocante mi ruman muhé sin sa ku ta mi ruman muhé. Bon, ya. No, esaki ta puntonan hopi, hopi importante, pero tin kosnan palpabel, kosnan ku ta konkreto, ku ku por hiba nos bèk na un sistema ku Ta un sistema hopi cruel di esclavitud y cu te ainda tin impacto riba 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 nos comunidad. Nos ta mira den den manera bo a tres dilanti Steven den nombernan. Nos di e idioma papiamento. Pero bo ta mira tambe den nos nutricion. No sé ken ken ka bisa come te ainda mi ta puntra mi mes. Ora sa ora hende ka yega Boneiru ken bisa nan ku kadushi ta un koi kome ku bo ta bo ta pida karni bo ta pida piská forma un kuminda ku nan kome. Ken bisa nan ku bembe ta kome koi kome ken bisa nan. Bon, por ta. Kalalu ta koe kome, ke misa nan, sa e kon ei ta ta un hende yega un kaminda ken konosé, anto e ta Bai sobreviví. Bai sobreviví, anto esei ta un konan straño ku ya bien mi ta ta un parti di nos menú, kadushi ainda, ma kalalu no ta mas, pero nan ta ta un tempu si. Pero E punto di Caricom ta cu tin un relacion entre e nutricion di e paisnan den Caribe cu cierto malesa manera obesitas, manera presion halto, sucu, ta relata cu e temporada di sclavitud. Sí, tin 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 cos cu ta bin eenzijdig di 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 manera di come, tur eseinan. Y tin nos no ta solamente cuminda pero e clima tambe ta un ta un ta un algo cu ta cansa bo, traha constant den solo cayente ta lanta bo presion, kico bo ke bo haci? Eseinan ta cosnan cu ta den liña di famia tin ora. Bo ta haya bo cu famia, un famia feo, si bo conoce wela, wela, mama, tio, malesa y sucu ta bin regelmatig voor. Tin te maka cu tambe con nutri otro, con ta come. E si nos come manera nos ta come na casa awoki, anto sin haci trabou di fisica, bo ta bira gordo, bo ta bo cuerpo ta hincha. E cuminda cu mi welo ta come, mi come mesun come ta bira dobia mas gordo cu neso. E ta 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 drenta cu nuca cap co cap rama haci kico bay bin constante riba pia bezig cu man. Pero ta nifica cu e cuminda cu nan tabata haña e tempo tabata suficiente? Pasobra mi ta comprende cu bo ta haña tanto cana di hariña, bo tabata haña tanto boto di rom of of litro di rom, bo ta haña laga nos bisa kuminda paña y bo tabata haña kuminda bonchi e tipo di kosnan. Pero un kos si Steven tin un tin un tin un problema ku mi ku mi a enkontrá den nos estudio di e impakto aki ku salu tabatin tin storia ku ta bisa E e afrikanonan ku no a kome salu ta bula bai bèk Afrika. Esei ta un mitologia. Sí, mitologia ei. Pero bo ta haña ku relashoná ku henter asuntu di salu ku nan no tabata ke kome salu. Pero sowiso ora ami ta kere enton si bo bai redener den nan ta bin di un kaminda ku por ta ku nan ta usa salu. Pero e si bo no. E nan di kosta si ta sa kita salu. Sí. Dus e hendenan si bo si bo bai den binnenland na Afrika yega ta banda di Congo na ei kapturá sinkuenta hende tera bo ya kosta nan ta trinta bo ta bai ku nan e grupo hende kai sigur nan konose salu. Pero. E tempo ya anto. Sí, pero mi ta komprondé ku si bo si bo no tin sufisiente salu den bo kurpa Bo por kai flou. Sí, bo no ta wanta vocht. Bo no ta wanta vocht. Sí, bo no Ok. Esei ta nifiká ku na un sierto momento e ta debilitá bo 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 persona. E tin de den e den den si bo mira e tipo di kuminda ku ta tin e tempu ei pa hende kome mi ta keda so mi ta keda un tiki straño so mi ta esei mi ta puntra Kon bin nan sa sierto kos? Si hende e koko nan haña e hariña i so, e bonchi i so, nan kome bo ta haña eenzijdige voeding, bo ta haña bo tok bo ta falta di vitamina otro kaminda. Straño ta ta si ku tene usa manera kadushi pa kambia menu, usa matanan pa kambia menu. Anto kos ta ta hopi interesante pa sa kon bin e grupo ka bin ei sa sierto kos asina. Pero ta interesante pa nos sa ku si tin un relashon entre e e manera di nutrishon di e tempu ayá ku e impakto ku tin awor aki, ku nos mester kuinsa biba otro. Sí, sí. Pasobra salu ta ta algu ku nos ta bisa salu di bida, pero tin partinan ku nos ta usa salu, por ehèmpel, si bo bini na mi kas pero mi no ta gusta bo. Tira su tra. Manda salu Wak, dura. esei esei ta e parti ku mi ta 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 Esei ta algo di impakto te ainda. Si, si, pero un ko un ko hopi nos tin nos tin keda kòrda bon ta ku ora bo kue un grupo di hende fe A fors'é òf karg'é, kiko bo hasi kuné? Pon'é na B. Strob'é di bai tur otro kaminda, lei keda B, e loke ke siña na A ta krese kinan bèk na B. Sí. Anto esei ta e parti di, laga bisa, mitologia, parti di kerensia, parti di di siensia di di kurpa, di kumida, di tur sorti kos, e haladó, e humadó, ta bin di e grupo, parti di e grupo ku Ku a boso ku a wòrdu saká for di A bin ku ne B. Esei ta puntonan interesante, ya nos ta yegando riba e punto di parti medisinal, parti religioso, pero. Haiti? Si. Haiti? Si, Haiti tin su vudu. Haiti tin su vudu. Nos ta kere vudu malo na Boneiru, ta kere wak e malo. Haiti vudu ta. Si, pero na Boneiru tambe nos tin e parti di di e siensia ei, di parti religioso. I tambe e parti di curandero cu nos ta bisa, pero ta cosnan cu ta mará na yerbanan tóxico, cu tin hopi veneno den nan, cu hopi bia nos ta kere cu ta usa nan na un manera corecto, pero hopi bia ta pa hende sinti su, pa hende sinti su mes bon, dus bo ta, bo ta bira adicto, bo ta sinti bo bon, pero hopi bia ta cosnan. Venenoso pa bo sinti bo bon pa bo hasi algo. Dus e parti ei tambe nos ta bai trata di trat'é den nos komunikashonnan ku pueblo di Boneiru pa e parti di impakto di sklabitut riba nos komunidat. I nos no por lubid'é manera e señor a bisa, nos mester eduká i nos mester por konservá nan i tambe ku ta buta ku nos mester pensa ke nos ta. Ken nos ta? Ku no en bèrdat ku nos ta desendiente di sklabitut, a base di nos fam, a base di nos kuminda, a base di nos idioma i a base di e lugá ku nos a nase, ku ta ku ta Boneiru, ku kon ku bo bir'é, kon ku bo mir'é, ku ta un suela ku konosé sklabitut. Sí. Sí. I kisas e indiannan tambe tabata esklabo. Sí, den nan forma, sí. Sí. Dus, oyente of televidente, nos ker yama bo danki di a skucha nos e siman aki i pa otro siman nos ta bini ku un punto ku nos a papia diferente biaha riba dje, pero awor nos ta bai amplia di kon nos deseo ta i kon nos ke realisá nos deseo. Steven. Bon. Mi ta yama bo danki pa e biaha ki trae trobe. I naturalmente nos ta papia di diferente pida kos. Nan bisa un tiki onsebaar den samenleving di Boneiru. Ta, e palabra onsebaar tambe ta bini di sklabitut. Di sklabitut, si. Si. Televidente, bon nochi i te otro siman ku Dios ke i disfruta di bo anochi.